Ami ikkunu elonge Nainital. Nainital bus stand an thelode degonge. Yani Nainital an, Nainital mane olode goda. Te Lake mane sindi indi Mall Road adi adi ja puribo de sindi. Te ene ekkan junction age, bade bade indi age ami. Post office iyan Tallital. Iyan olode Tallital bazar. Iyan bazaran indi. Thik thak age, footpath iyani gom lager. Ekdom honabot lungi lungi bel. Nainital-o berana ogelo bel. Te iyan olode Nainitalan, Naini Lake ai. Tal mane olode lake basically. Sero hittedi gurinei bere bere janne. Ene boating gotton. Tar poredi iyot agonde mach, mach. Biret biret mach. Hala, dup. Te ei boat-tanot ami jeyonge ekkunu. Bereyongoi 400 guri. Deni jatte amare 400 tenga dinei di. Bekkani manual boat. Thik thak age. उधर क्या रुकेंगे भैया? Mo pijedi degotte siyani olode building ai, iyan Nainital. Half round marle mane sare, hi hoide, 950, 300 guri tenga, puro full round marle mane 400 guri tenga. Mui oniju bujibar siyong, jiyot bekko age, tar poredi olode mana hocche. Te ikkunu te buji parongte, te mana hocche. Karon siyot bujidung te se noan sale no allun. Te senotte indi buji unne. Sibe olode landmark, ye Hanuman Mondir. Te iyot song gorile mane 300 guri tenga. Ekkene ami ekka undi jebong mane ranga sal agede se goran ugure. Te Europe-ot odo luxury boat thilun, hintu ama India-t, ami indi desi style-ot bana manual boat ai. Ikke gurinei. Hi ma, hi goror? Ei ami Nainital agede, Nainital. Nainital, ekkan godat suritte, hi. Hille lui bongo de, hille, hille. Oi, oi, to phone-an thik oye? Accha, thik age, sor guris, sor guris, bujoj? Thik age, thik age. Gome te side no guris, bujoj? Ei godan bahut dangor age. Tar poredi sangadik guri gobin age, 30 meter mane. Senotte life jacket pinana hub dorkar. By chance Bhogobane no deyok, jani polle goi hintu didiri age bajode siyot. Te ekkuno amar puro tuli der, no solar hintu soi guri dik dik age boat-tan. Te ekkunu te olode kom se kom 1 lakh mane obo mane sikke mane phone mane iyot mane pucche mane manye areyon phone. Karon phone-an polle aro no pai ar hinguri pebo mane manujo mane no pebo mane. 30 meter mane depth age mane tar gobin sonotte. E de olode ekkunu. Te ekkunu amar trip-po sej obo. Undi je mile mach degi de se machchun bile natural sigun mari nw paron harai. Aro goda sohorot bile paniyan hanne bile. Pump house age. Sej olo amar trip-po motamoti. So ekkunu parking guri guribo. Ene judiyo Chandni Chowk age, te bike rental, restaurant, hotels, residential, seni bekkani age indi. Thik age. Te dol age ei pottan. Indi lake-kan godan, Nainital godan. Tara adodon. Tar poredi amiyo adi jer. Moddedi divider an age gachchoi. Te undi olode lake, hi hoide, lake hongotte. Ubo church parapang. Tar mane restaurant seni agede ai sindi, tours travels. Te Nainitalan dol age, hintu bana Nainitalan goda sero hittedi ekko jikko guri mui berangor, adi adi berebatte ai. Ekdinotte thik age, hintu ei uguredi se Haldwani siyani olode gorom, Bhimtalano gom nei siyan, gorom gorom bana gorom jaga. Ei bana ei Nainitalan, Nainitalano godano hai uri uri mane gom de ai. Iyen saba saba mui ekkunu jangotte olode. Iyen dogan. Indi veg restaurant bej agon ar indi one way pot bej agede ai indi sangadik gurinei beradon. Bana Nainil ekkan gom de ai, godan. Bad bagi do sedok gom no lage. मेरो मायाको आधार।